Neukalon, masya Allah, Teungku, mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia. Geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulèe. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ureueng inong mulia geupeugah lé Allah. Tapi syarat jih kayèe droe, konek droe, konek bahasa wifi. Takonek droe bak barang nyang mulia, baru mulia. Ci droeneuh ureueng inong neumeukawen ngon toke, peue ihôi lé gob keu droeneuh, peurumoh toke. Neumeukawen droeneuh ngon sidroe bos, droeneuh peue ihôi? Peurumoh bos. Neumeukawen ngon guru, peue ihôi lé gob? Ibu guru. Neumeukawen ngon geusyik, droeneuh ihôi ibu geusyik. Neumeukawen ngon teungku, pimpinan dayah, soe ihôi droeneuh? Ummi, masya Allah. Hantom tadeungoe nyan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos, ék cocok tahôi ummi bos. Ya kan? Ilôp lam ulèe na talôn peugah. Meunyoe nyan han ilôp hana kutu'oh peugah kiban ulèe na. Ah, coba lihat. Nyoe lôn peuwèk-wèk lé keunan. Enteuk neueu teuk, pakon geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi, karena Nabi itu mulia. Satu contoh nyang laén nyang leubèh tok. Hai mi meutuwah, keunoe neueu ateueh lôn, hana peue-peue, han beungèh lakoe nyoe. Tapi bèk neupandang trép-trép, nanti tertarik. Ah, kan? Neueu bak ulèe lôn, bak ulèe lakoe droeneuh na tupi. Tupi nyoe padum yum? Yum tupi nyoe 35, 40, abéh tiga 50 ribèe. 50 ribèe yum tupi. Tapi di saat tupi nyoe iduek bak ulèe sidroe ureueng malém, meuhai that yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe tu di blang bladih. Masya Allah, meuhai yum tupi nyan. Tupi nyoe iduek bak ulèe Abu Kuta Krueng, Teungku, meuhai yum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang bladih, geusuet tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureueng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu? Ha, malah watèe neuk jak 2 meter, ipoh hawa meunan, iwét ukôb jaoh, Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku, mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia. Geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola, tupi bak ulèe. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulèe. Bum, ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulèe tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di meunasah dayah? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribèe, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribèe. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan? Nyan pih teugantung ureueng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya, ureueng-ureueng nyoe. Tu di blang bladih sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit ka na ureueng cok silop ilikot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugöt ilikot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureueng laén, Teungku, aki jih meulabô leuhop. Ibloh silop tu, beungèh neupeuhan. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloe nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang tan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungèh karena tabloh silop ulama. Ya, neukalon. Ya, maka mulia silop Swallow 10 ribèe nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureueng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, perjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan puta geupeumulia, ôk Nabi mulia. Maka ôk Nabi mantong ikeubah tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa biôh tu. Hana jauh, blang blah deh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong juga. Ulik u dalam lom jih keudeh. Ha, jih. Ka, oi pak mantong. Ureueng ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureueng. Alamak lé-lé dakwah. Duek ju le ya. Ka. Dan murid Teungku Salihin ya. Oh, mam tuah dah. Nyang gurèe lôn tuan ya. Lé geuh nyang gurèe keu lôn, lé lôn gurèe keu nyang keudua. Ha, lôn gurèe keu gaya, bèk salah, keudua aku. Gurèe tanyoe mandum, bukan lé. Ho ka trok cerita, sini kalian lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya. Ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajèe Nabi mulia, silop Nabi mulia, ie babah Nabi mulia, ie reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek Nabi mulia, èk-èk mulia. Watèe takheun iek mulia, èk mulia, teuingat ureueng, trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam yah talim, neutoh iek èk beukasan tan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon èk hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watèe geutoh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutoh èk, iuet lé tanoh. Meunan geutoh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai èk Nabi, bèk iejek lé gob. Itanyong teupo èk nyoe, èk Nabi. Maka èk-èk iuet lé bumoe. Èk tanyoe i meunasah dayah lheueh tatoh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapék ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng èk droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun pajoh keudroeneuh bang, kèe hai kumubuet èk lagèe kèe. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iek ngon èk Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureueng-ureueng nyang keunong darah tinggi, meunyoe seuring tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureueng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Penyebabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureueng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureueng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watèe tajak u blang, pacat kub jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajèe-bajèe bèk ikab lam geutiek ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhôk bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lintah, lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah baya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita raseuki jih ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureueng nyang keunong darah tinggi karena tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara nunggu, siap, ipeue-ipeue meusi meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab. Ipiep teudarah lé lintah, sab, itarek sampai trok 10-10 boh lintah nyoe. Ka troe, rhot keudroe. Oh, ureuëng sakét ulée, sering sakét ulée. Icok sikin, ikreh inoe bak ulée, icop bacut iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Tatanyong bak ureuëng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribée, 400 ribée, 400 ribée ikab lé lintah. Ureuëng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bup rhot, padum bayeue, iseuôt lintah, gratis bang, singoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatoe, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamoe, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, pat tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue, di saát meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman, geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, ci neudeungoe talôn peugah, nyoe kan tapeugah jih nyoe ngon itu'oh cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sabab kan troh wan masa nyan. Ji watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugét lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet teungku, nyan meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatoe sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah hé, coba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meuteumbon teuk, efeknya ka teumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka teumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai teumbon uet pel K. Bék enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pel KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh. Bukai lé. Artinya meunoe, ureuëng inong ka teumbon gara-gara geuuet pel K. Watée ka teumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutuoh peugét, meugeudownload teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatoe, tapi han tatong lagée Allah atoe. Ya, meunan ka. Oh, ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulop lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagée nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah." Katulông cok darah nyoe kasöm siat. Kajak keubah keudeh, bèk na ureuëng kalon, meusidroe bèk na ureuëng kalon kasöm. Gèt ya Rasulullah. Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureuëng nyan. Watèe geuneuk söm meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusöm hinoe na ureuëng kalon, geusöm hinoe na ureuëng kalon, ho kusöm, hana kutuho söm. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureuëng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Nyoe hana tapeugah ceurita nyan, sampai seupôt, sampai singoh hom deungon jieb ie. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Tingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop swallow bunoe. Ya silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang laén tu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teumpat Palestina? Ana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid yang namanya Baitul Maqdis. Ha. Watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempengen nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék sut silop, bék peutamong silop lam masjid. Lebih mulia masjid dengan sendalmu." Meubruh sut silop. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah ilawa lewat nyoe. Kan ilawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk ilawa. Adak meuilawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh gusut silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut Iron tu. Ha, iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di langét.